Чӳк уйӑхӗн 14-мӗшӗнчен пуҫласа 17-мӗшӗччен Чӑваш Енре «Сеспель фест» фестиваль иртет. Ӑна кӑҫал ҫиччӗмӗш хут йӗркелерӗҫ. Тутарстан, Мари тата Чӑваш Республикисен артисчӗсем Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен тата пукане театрӗнче хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарӗҫ. Наци театрӗсен тӗнче шайӗнчи фестивале малтан Атӑлҫири юмахсем ятпа ирттернӗ. Кӑҫал унӑн программине те ҫӗнетнӗ, пуянлатнӑ. Тӗрлӗ регионти артистсем Николай Гоголь, Иван Гончаров, Федор Достоевский, Александр Островский пьесисем тӑрӑх лартнӑ ӗҫсене кӑтартӗҫ. Акӑ, сӑмахран, пӗрремӗш спектакле паянах куракан патне илсе ҫитерчӗҫ. Да что ж мне теперь поделать-то, а? Он меня спрашивает. Ничего ты не умеешь сделать, самому о всякой дряни хлопотать надо. Мари Республикинчи ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем «Обломов», «Халӗ е нихӑҫан та» комедие выляҫҫӗ. Фестивалӗн пӗрремӗш кунӗ пулсан та халӑх йышлӑ. Унти тӗп герой Обломов ҫемҫе чунлӑ, пурнӑҫра тӗллевсемсӗр, ӗмӗтсемсӗр пурӑнакан ҫын. Шӑпине лайӑх енне улӑштарма хӑйне алла илеймест, юратнӑ хӗрӗпе те телейлӗ пулаймасть. Вырӑс классикипе лартнӑ спектакльсем кӑтартаҫҫӗ. Мӗншӗн-ха вӑл программӑна эпир суйласа илтӗмӗр? Мӗншӗн тесессӗн вӑл питӗ пысӑк, мӗнле калас, пласт, фундамент пирӗн культурӑра, пӗтӗм тӗнче культуринче. Ҫавӑнпа та пирӗн питӗ пысӑк ыйту пурӑнма пултараҫҫӗ наци театрӗсен сцени ҫинче вырӑс классикипе лартнӑ спектакльсем. Пӗтӗмӗшле фестиваль шкул ачисемпе студентсене пӗрлештермелле. Пьесӑсемпе паллашма, хӑйсен тавракурӑмне аталантарма вӗсене Пушкин картти те пулӑшать.